Do you need a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed. Sanibonani emakhaya, dumelang, igama lami ngiu-Angel Noku. Ngibiziwe lana namhlanje ukuthi Angel, please, woza uzo-interviewa omunye umuntu lana o-important. Mina ngiwubaba ST Dlamini, ngeke ngikhona ukumu-interviewa, but kufuneka wena uzomu-interviewa cause uyaya ukudala ukhona la. Othi kudala ukhona la kule industry, so ngibona ungathi umuntu oright ukuthi ungeza uzomu-interviewa lana ekhaya. La sikhuluma isuthu, sikhuluma isiZulu, siyahlanganisa konke, ungathuki Angel Noku. Manje ngisengifikile mina u-Angel Noku, ngithi sifuna ukumazi ukuthi lo muntu lo afuna ukuthi ngimi-interview ubani. Yiza namanzi wena uzophuza, uze nejuice yakho, uhlale lana o tlo theeletša gore na ke mang moyeng o ba mpileditšeng yena gore ke tlo mo interviewa. Dula jalo, ra boa. Dumela ntate, sawubona baba. Ninjani, mama? ST Dlamini. Ninjani kodwa? Sikhona baba. Ha, kanti mawumbizela wena, mina mengazi ukuthi umbizela wena, ngicabanga ukuthi maybe kunomuntu wesifazana lo ofanele ukuthi ngimu-interviewe and maybe kunezinto ezi-sensitive lezi ubona ungathi umfazi uzoba comfortable ngazo, kanti uwe. Sawubona baba. It's I and Again. Myself. Thank It's you so you much. It's you. Kuyaleboga ntate for inviting me ukuthi ngizokhuluma nawe. Nami mengifisa, menginemibuzo eminingi njengabantu laba babukela i-podcast yakho, bengifuna ukubuza izinto eziningi, ngizibuza ukuthi lo bhuti lo ngalo msebenzi omuhle and uthanda noNkulunkulu, ucale kanjani, kwenze njani baba? Ha, angingazwela nokuthi you are from a royal family. Yeah. So ngicela ukuthi usitshele ukuthi ubaba Dlamini ubani. Thank you so And much. Le royal family ibuyaphi? Tshela abalaleli ngoba babona umsebenzi wakho omuhle, abazi ukuthi wena ucale kuphi, whether i-calling le uyenzayo or uNkulunkulu ukhulume nawe kanjani, or into nje uvuke nje wabona abantu bayenza ama-competition ngayo ku-YouTube, wacala wathi, "Hayi, mina namhlanje nami ngifuna ukwenza i-YouTube, ngifuna imali," or uyenze ngoba uthumile. Ngena baba, isikhathi sakho namhlanje. Thank you so much, Os Angel, Ngiyabonga, for baba. having me here. Ntate wa ka. Yeah, it's very true. I-most yabantu bangazi ngoku-interview abanye abantu. Ntate. It's a reality ukuthi each and every interviewer okanye wonke umuntu has a story to tell. And wonke umuntu, more especially ikakhulukazi nje on kule era le yama podcasting and stuff. When you keep on interviewing people, abantu nabo baba nayo into yokuthi we also want to know the person. Njengoba wena uwenza abantu ukuthi sibazi, nathi we want to know you. So every interviewer also deserves to be interviewed. Yes, and mina ngamangala baba mangicala ukubona istation sakho mokakavesi ubuso bakho that time, mufaka iy'tori zabantu, ungachoose ma into ine-impact, whether it's in Christianity okuphi, mawuyifaka. And I was checking ngithi, hawu, i-YouTube mayisuggesta wena all the time. Ngilalela bomamzanele Mbokazi nabo ufaka izinto zabo, izinto zabantu laba abaziwayo and mesine-impact empilweni zethu. So ngiyazibuza ukuthi lo baba lo, what is the mission eyakhe? Ngoba uyafaka nje, but izinto azifakayo ama-sermons nawo ane-impact. Why did you decide ukuthi uphume manje sibone ubuso bakho, the person behind the podcast? Kwenze njani? Yini le ikwenze ukuthi uvele? And mawuvela, wavela ngomsebenzi omuhle o-clean. I think one thing for me, Yes, baba. uNkulunkulu wangenza nje ngaba different. Waba different. Kancane, yes. Ngiyafana nawo bonke abantu, but kwaba nje ne-element ethile ethi mayihluke ngami. Mina I'm more of a link where people connect. So okwami ngiyakhumbula ukuthi even kudala I had an idea of being a videographer at church, recording ama pastors preaching, sonke lezo zinto. And my aim was to record those pastors who were not well known or who were not known at all. So my ministry, mina ngabona ukuthi uNkulunkulu, I think, ungiphe the ministry of making the unknown known to the public, because since then bengilokhu ngibelievela nje ekuthenini ukuthi bakhona abantu uNkulunkulu abafihlile, more especially on rural areas, abane message kaNkulunkulu. So since nami ngisuka kuma rural areas, ngaba nento ukuthi ngiyayifisa imessage yasemakhaya, yabona lamakhaya ukuze kuthiwa isemafarm, la khona akunabafundisi who preaches the gospel, who preaches the gospel of reality. So ngangihlezi nginayo into yokuthi yibo la bengifisa ukuthi babe in a spotlight so that the message that they preach will be well known. So nje into yami sukela kudala, back then, ngangihlezi nginento yokuthi mina I want to be a link of gospel artists, preachers, so that they can, uma kukhona umuntu athi, "I want to be blessed," uyazi where to go. I wanna be motivated," uyazi ukuthi where to go. So uNkulunkulu wangipha that grace since then till date. So sifuna ukwazi ukuthi manje ukuthi uvele manje wena uvele uthi ngifuna ukuthi abantu babone ukuthi who is behind my podcast. Kwenze njani? Ngoba ungathi umuntu ongafuni ukuvela, mufuna ukuveza abantu. Tell us about that. No, Baba. I think yonke into has got its own time. Because I remember back then I used to do such things, but ngibe behind the scene. So as time goes by, mangiyenza ngaba nento yokuthi kokwesinye isikhathi, yabo, into yami, iministry yami iqale kakhulukazi ko social media, ne. So I'll be sharing some powerful post komunye umuntu, uthola ukuthi uzofika kimi angisharele istory sakhe, and then bese mina ngiscope, bese ngishare, and then abantu beze nama ideas ukuthi kule matter leya kuyo angenza kanjani. So then the idea of a podcast yaqala lapho ke, but ngana into yokuthi uyazi na ukuthi into yami ibiyayi involve even imali. Mangithi involve imali, bekuya kusuka uthola ukuthi umuntu ukusharela istory edinga usizo la financial, maybe mhlawumbe ufuna ukuya esikoleni, maybe ufuna ukuya these things, maybe ufuna umsebenzi, maybe ufuna ukuya somewhere. So I'll take the post and post it on Facebook. So when I post it on Facebook, abantu okanye people from my Facebook they will want to contribute ekuthenini lo muntu lo yakwazi ukuthi asizakale kule nto le asuke eyifuna ngaleso sikhathi. So as time goes by, ngase ngiba nento ukuthi ima into yakho ikwazi ukuthi ifake nezimali zabantu, at least people, they must know you. Then that's where I decided now to come into public, abantu bakwazi ukuthi bangibone, so that it will be easy for them when they trust me ngokwe-ministry yami in terms of ukunginikeza imali to help someone, so that they will know, because abanye abantu, they don't believe ekuthenini ukuthi afake imali entweni yomuntu angamazi, not up until aze ambone lo muntu leyo face to face. That's how it started. Okay, wena o sekhaya, wena o fetšang go fitlha o sa tsebe gore re bolela ka eng, tseba gore re bolela le ntate ST Dlamini, a interviewa ke Angel Noko. Re bolela ka bophelo ba gage, mo a thomileng gona le mo a yang gona, so o se latlhege. Ntate ST, re bona batho ba bantši in this YouTube space bayenza imali, babheke imali kakhulu ukudlula impilo zabantu, babheke izitori ezibuhlungu kunokuthi bahelp abantu or bacele uhelp, ba request ukuthi abantu, ama guest lawa aze ngezitori ezibuhlungu, laba bafuna ihelp bahelpiwe. Bona ba decide ukuthi. Bafuna imali okudlula yonke into. Are you looking ukuyenza imali than ukusiza abantu? What is it that you are looking for in this space sama-podcast? Izinto ziyatshintsha. Omunye nomunye manje mavuka nje uthi, "Okay, i-YouTube iyabhadala, i-Facebook iyabhadala, i-TikTok, mina ngifuna ukwenza imali." Abanye basafuni nokwenza i-9 to 5 job, abanye bapreachela nje imali. Wena uthini? Uyenzani kahle? It becomes a very big problem when you decide to do something because of money. Because into izothi the day imali ingekho, uzoqhubeka uyenze yini lento oyenzayo? Exactly. So mina, I've started this thing not knowing ukuthi there is money involved. Yeah, but I remember way, way, way back, I had no idea ukuthi there is money involved kulento. So mina uNkulunkulu akangenzanga ukuthi ngibe umshumayeli, ngime phambili ngishumayeza abantu. But uNkulunkulu ungenza ukuthi mina ngicreate a platform for preachers to come and preach. So for me, this is ministry, kodwa futhi kungashumayeli mina. Whereby mina, I'm just a platform and then the servants of God, they come and preach. Remember earlier on ngithe uNkulunkulu ungiyenze ngaba njenge-link whereby people come and others even join together in my ministry. So the idea of money was not in my mind. Mina, the idea of the whole thing was to do a ministry through all these things that I'm doing. Kusho ukuthi imali mayibe iza to you is like the grace of God, akusokuthi mobeke imali phambili. It was a very big grace of God, 'cause njengoba ngisho ngithi mangiqala ngangingazi nanokuthi there is money involved kule nto le. Really? So mina ngangiyenza, ngiyakhumbula ukuthi even someone decided to reach out to me when I had about, I think it was 4,000 subscribers, and then wathi, "Awubo, this thing le yakho, it's very huge and it has a potential yokuthi yaziwe umhlaba wonke lento yakho. Did you manage to do something in order for you ukuthi ikwazi ukuthi isiqhubekele so that ingakhona ukudla ephaketheni lakho in terms of i-ministry yakho?" Ngathi mina, "No, I had no idea. Honestly, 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 I had no idea on it." So it proves ukuthi for me ukuthi ngiqale this thing, the idea of money was not there. Niyazizwela abalaleli ekhaya, ubaba Dlamini uthi yena maqala i-podcast le mangabheka ngemali, mabheke impilo zabantu necalling yakhe nama-link lawa akhuluma ngawo. Wena uthini ekhaya? Ufuna ukuqala i-podcast for imali or ukusiza impilo zabantu? Baba Dlamini. Yes. Ama-question lawa ngikubuza wona, ilama question lawa ngiyawathole kubantu abama-listeners wakho athi afuna ukwazi kangcono ukuthi wena, how do you change impilo zabantu? Ngoba no matter ungabhekanga imali, imali izongena here and there as a blessing yokuthi ukhona ukuza uthele ipetroli, uzobanikeza i-evangeli entsha. Wenzani ngale mali? Is there somewhere where you contribute kwimpilo zabantu or vele ufake epoketini ungacabangi izinto ukutshintsha impilo zabantu? What do you do with that money le uNkulunkulu akublessa ngayo? We know ukuthi here and there uzosisiza, but are you still concerned ukuthi the portion of the money that you get from your podcast usize omunye umuntu, utshintshe impilo yakhe, or uvele uthi, "Hayi, this is for my family"? I don't want to lie to you. uNkulunkulu ungenzelile the grace and umusa wakhe ngubona every day. Yes, baba. Through all this, mina, I have kids All right. that are at school that I've been supporting ngokubathengela ama-uniform kanjalo. It's like spiritual adopted kids lezi uzinikezwa uNkulunkulu, or ukhuluma ngabakho No, biological children? Not my biological kids. Like abantwana basesikoleni abane background engekho right. All right. Engiye nami ngaba nesandla ekuthenini ukuthi kwimfundo yabo nami ngiba nesandla esithile in terms of ukuthi bakwazi ukuthi bagqoke kahle bafane nabanye abafundi. I have families. uNkulunkulu oye wangisiza nami ukuthi aba disadvantaged, whereby nami uNkulunkulu wangenza ukuthi ngibe nesandla ekuthenini ukuthi ngezikhathi ezithile kube khona nababakutholayo ma nami inkosi ikwazile ukuthi ingisiza ngaleso sikhathi. So ngizama ukufakazela i-point lakho ekuthenini ukuthi okanye ukuphendula umbuzo wakho ngokusizwa uNkulunkulu kanye nabantu, uthola ukuthi mhlambe bayangipha imali, ukuthi mina ngenzani even for others. Mina ngihlezi nginayo into ukuthi uma uNkulunkulu ekupha something, akakuphi ukuthi ibe ngeyakho wedwa. When God gives you something, that's not only for you. So each and every time when God gives me something, I'll always make sure that nami there is a portion nami enginikeza someone, and enhliziyweni yami ngithi nginikeza someone, nginento ethi I'm taking it back to him. Yes, by As giving. By giving, you see. So i-problem start when uma uNkulunkulu ekunikeza something and then bese uyithatha uyenze yakho yonke, kanti the idea of God uthi ngizokunikeza lokhu and then now you give me a portion ethile. So ngiphendula lo mbuzo wakho in terms of helping by being helped by others. So I do nami ekutheni ngibe nesandla nami kwabanye abantu ngokusizwa uNkulunkulu. Batheletše ka gae la tekwela, ubaba Dlamini uthi uNkulunkulu makunikeza something, akakunikeza ukuthi udle uyi-one, ukunikeza ukuthi ukhona ukushare nabanye. So indlela yakhe yokuthi ajabulise uNkulunkulu ngalokho amwenzela khona, he's giving back to the nation, he's giving back to the privileged. So ngiyathemba ukuthi wena lapho ekhaya uyafunda ngempilo yaka baba ST. Ungadli uyi-one, khumbula lo anganakho, umuphe something. Ntate. Ma'am. Ngizwile ukuthi you are from royal family, ngizwe amahimihimi asho kanjalo. Ingaba iqiniso? And ngizibona ngizwe bathi this royal thing ibuya kwabomama, umama side, from your mother's side. Ungasitshela kangcono ngalokho? Yeah, umama, it's from a royal family, very known in KZN, KwaZulu, koNdabezitha, ngiyabingelela koMageba. Yes, umama ubuya khona laphana endlunkulu, kushiwo njalo laphana mawuse KZN, bayazi abantu ukuthi masuke sikhuluma about royal family, ikakhulukazi ngabe KZN, sisuke sithi kusendlunkulu. Yes, umama uzalwa khona and kungenze lokho nami ngaba nolwazi oluthile ngezinye izinto, noma ngingeke ngazazi zonke, but I know some of the things ezibuya kwaZulu, ngisho kanjalo. Yes, so lokho kungenze ngayi understanda kangcono into yakwaZulu and nganga understanda nje not only into yakwaZulu as royal, but yangenza futhi nga understanda into yamaZulu at large, cause into yamaZulu, ikakhulukazi mawusuke use KZN, when we talk about royal families, it's a family ehlonishwa kakhulu, ikakhulukazi eKZN. Uzongifakazela nje nawe, ebazokhumbula abantu abaningi ngaloya nyaka mhla isilo esikhulu uNdabezitha uMdlokombane mhla edlule emhlabeni, wama umhlaba. Yes, baba. As much as nawe ungaleli Limpopo, kodwa kungayiphutha ukuthi awukwazi uzwe. No, ngizwile konke. I'm in the industry space. We follow everyone, sifollowa i-lifestyle. That's why ubona ngikubuza ukuthi ibuyaphi lento le royal, because asiyazi thina, mesibona nje kuwubhuti nje, ubhuti phela nje. Kanti ubuya kubantu laba, hey, sakuhlonipha baba. Ukuthi ngiyaqala nokuyiveza lento, since then abantu abaningi abazi, abantu abazi umama, ikakhulukazi abazi ukuthi loya mama uyangizala. Ngiyazi ukuthi abanye bake bambone mhlawumbe kuma video, abanye bambone ema clips, they don't know ukuthi. That's my biological mother. And abanye nabo abangibonayo koma social media, abanye babo abazi uma bengibona, abazi ukuthi ngizalwa yiloya mama loyana. So not ukuthi ngoba mhlambe khona sikufihlile yini, no, there is nothing ekufihlakele. So ingakho ngithi akusinto engayifaka engqondweni, angizange ngize ngiyifake engqondweni futhi ayingenzi nakancane ekuthenini ukuthi kibe into engiyifaka kubantu for them to know ukuthi mina nami nginegazi from royal family. Ayingenzi nakancane lonto leyo, but ngoba ungibuzile, but ke kumele ukuthi ke ngiyiphendule. Uyiphendule. Yes, so njengoba bengisasho ukuthi ungifundisile ke izinto eziningi about umlando wakwaZulu nomlando wamaZulu nje at large. So yeah, izinto lezo ke, so kungenze futhi ngazana nabantu abaningi, even from royal family, even kwaZulu, ondaba ezithi abantu abahlonishwa kakhulu. Some of them, I know them in a personal level. Balaleli, ungamnyazi umuntu uma uhlangana naye. Mina bengazi ukuthi ngempela mpela ubaba ST Dlamini ubuya uphuma ku royal family. Ningizwela nje ngithi hayi, banamanga nje, ngoba ngibona the way asiphethe ngakhona, ukusithoba kwakhe, kusho ukuthi selena every day. Ungamnyazi umuntu uma ungazi ukuthi ubuyaphi. Baba, ngifuna ukwazi ukuthi manje njengoba ubuya ku royal family, how was it ukukhula ku royal family? How were you relating nabantu laba bangabuyi ku royal family as a teenager, from ebuncaneni until uNkulunkulu akukhulisa kundlela yakhe? Kunjani? Were you relating very well kubantu? How was your relation with abantu laba bangabuyi ku royal family, laba banisabayo ukuthi maybe niphezulu or nidla kamnandi or nina everything maybe, ngoba that's how we associate abantu babuya ku royal family? Umuntu okhule kakhulu kuleyo side leyo umama. Mina ngibe ne grace okanye ne privilege nami ukuthi ngibe nokungena bekutheni mhlambe uma kunama gathering athile through mama. Yeah, so as much as nami ngikhula, truth is mina ngikhulele ekhaya e-KZN kwaDlamini. So as mangikhula ke nami sengiqala nje engathi nami sengiyahlakanipha, it is where some of the times whereby umama kwesinye isikhathi uthi ngizohamba naye, so I'll get to know the royal members through yena. So ekukhuleni kwami as umntwana, angikhulelanga khona kwi-royal family, but kuthe mase ngiqala ngathi sengiba mdala, kwanento ukuthi mhlawumbe umama mayiya khona ngihambe naye ngezinye zey'khathi ma kunama gathering athile. Then that's how I got to know some of the royal family, I mean, And royal abantu members. bebakubuka kanjani by the time uhamba nomama? One thing about i-royal family, kakhulukazi yakwaZulu, Yes, baba. These people, yo, they've got so much respect. They got so much respect, more especially within. So much respect to a point ukuthi immediately when ungena, bayazi abantu abaningi i-language nje esetshenziswa lapha kuthiwa ndaba ezitha. It's very rare futhi kukancane uzwe kuzothiwa babu ST, okanye ngenza i-example ngami, okanye babu Dlamini or whoever. You always addressed as undaba ezitha. So that's how I got to know and understand this language yakhona ekuthenini ukuthi kwi-royal family kune language yakhona ethile special. So into eyenza ukuthi bagcine behlonishwe even outside, indlela bona bahloniphana ngayo beyi-one. So lokho bese kubenza ukuthi bahlonishwe even from outside. So for me ke, ekuthenini ukuthi mina bekungenza ngirelate kanjani nabanye abantu, abantu abaningi abangazi ukuthi mina ngizalwa umuntu obuya from a royal family. So uthola ukuthi bazongi-addressa the way njengawo wonke umuntu, of which is not a problem, you see, but kulaba bengazi. Bengi-addressa nabo ngaleyo ndlela, kodwa truth is mina bekungangenzeli ukuthi ngifile spatially kanjani. Maybe if ngakhulela khona, maybe mhlambe bekuzongenza ukuthi ayi, lo ma ngi-addressa ngale ndlela ngathi ngizizwa ngathi angamukelekile, okanye lo ma ngi-addressa kanje ngizizwa ngathi, so mina kungenza ukuthi kufane. Wow. Balaleli ekhaya, ngithemba ukuthi nisalalele ubaba ST ahleli no-Angel Noko. Mina naye sihlangane kule industry, sihlanganiswe uNkulunkulu. Ubone umsebenzi wami, nami ngabona umsebenzi wakhe. Sathi manje masivule umnyango wokuthi abalaleli bazwe isitori sakho. Ntate, Mama. Ngifuna ukwazi ukuthi manje kule royal family or la ukhule khona ekhaya, nikhule nisonta? Ngoba abantu abaningi, mangithi ngibhekile, babuya ku royal family, ukusonta abasondelene nakho. Akusho ukuthi ababelieve kuNkulunkulu, mara kaningi babeke isintu ukudlula isonto. Isonto. So wena mekunjani? Nikhule nje, umama wanifaka esontweni or wakhula ngesintu? Wadecide nini ukuthi manje ufollowe i-path yakaNkulunkulu? Ekhaya sikhule nje ngokukhonza uNkulunkulu. Ngiyakhumbula ukuthi ukuhamba isonto ngilihambe nami ngakabe born again. Because of umama ngisasomntwana, so I'll follow ngenxa yokuthi nawe uya esontweni, up until nami I had an encounter with ivangeli whereby nami ngamukela uJesu. That's when I got born again sengimdala, kodwa nje ngumuntu okhulele esontweni by following. Yes, so as time goes by ke ngaba umuntu ke osegcine esamukela ivangeli nami, kodwa ngangalamkela la umama ebekhonza khona, because umama une background yokukhonza kunenye isonto ekuthiwa Evangelical Church, isonto labasindisiwe. Kodwa mina ukwamukela uJesu ngamamukela kwisonto okuthiwa ibandla likaMzimba, the Church of Christ. That's where mina I got to accept Jesus Christ sengimdala. Why? Mhlawumbe omunye uzoba ne-question ukuthi why ngamamukelanga lapha. It is because ekukhuleni kwami kuthe mase ngiqala ngifunda, ngangabe ngisahlala naye umama okanye ngabe ngisahlala nama-parents, ngabe sengihlala ngedwa due to ukufunda sekhona from other city to other city. So that way ke ngayibona ukuthi umama ungikhulise ngale ndlela yokukhonza, so uma ngifika endaweni ngayibona lento, sengibona abanye abantu namanje abakhonzayo, so ke ngase ngibona ukuthi hayi no, nansi indlela, nansi lento ebengifundiswa ngayo. So that's why ke ngaqala ke sekwala sengimamukela khona uJesu. Wow. So mawamukele uJesu and wakhula kanjalo, wangasabuyeli emuva uphume, because kaningi masabantwana siyamukela uJesu masinabazali bethu, then masesikhulile sithatha indlela yethu. Wena, did you still uhlale kule ndlela leyo yakaNkulunkulu or waphuma wangasafuni isonto? Where are you at the moment? At the moment, since uJesu angithwala nje, namanje ngisahamba endleleni yakhe since ngamamukela. So into yami ukwamukela uJesu ayizange izibe nesikhathi whereby ngithi ayimanje angisesiyo ingxenye yevangeli. Since then nje lokhu ngamkhonza lapho uJesu, till date ngisamkhonza, ngisathandaza kuyena. So ngabona ukuthi this seed, it was planted by following umama ngokuya esontweni, and then time came whereby I had to relocate and go to other city, and then ngayibona ukuthi this is the type of life that I want to live that will keep me up until nami ngize ngibe umuntu omdala. Wow. Batheeletši ka lapeng, se ke la lebala gore dipotšišo tše ke di botšišago ke tše e leng goreng di-listeners ka mo malapeng ne le ntše le di botšiša. So now di a dira gore ntate ST afune ukuthi ngizozibuza lana, ngoba abantu abaningi bayabuza kuma-comment, ubaba ST ubani? Mabahlangana naye bambuza ukuthi sifuna ukwazi ukuthi ubani, wenzeni. So wonke lama question lawa ngiyabuzayo siyabhale phansi, amanye siyazi ngenhloko. That's why siyabuza ukuthi abantu bathola ama-answer through the respond yakababa. ST. Baba ST. Yes, ma'am. I believe ukuthi you are a family man. So being a family man, are you still using the same principles lezi ukhule ngazo kubantwana bakho? Nabo bayasonta? How do you run a family life kulaba banemizi but uthola ukuthi abazi ukuthi mawu usonta ungahamba kanjani njengobaba endlini, ungaruna umndeni kanjani, uhlanganise noNkulunkulu ngaphakathi? Truth is, more especially if you are a man Hey baba. and ukhanda umndeni, Yes baba. you cannot do it on your own. Definitely on your own, you just fail. Senginesikhashanyana khona sengibile kwi stage of being a father. Yes, because today, this year I'm turning 43 years. Wow, and awubonakali mina. Angibonakali. Ngithi you were on early 30s. Ah, so ubaba, baba, ubaba. Baba ngimdala. Yes. Ngimdala. Awubonakali baba. Sibonga uNkulunkulu for the grace ukuthi they always say you grow young in the Lord. Yeah, ngiyazi ukuthi nani lapha mhlawumbe makani ngayigesela ukuthi how old do I look. Yes, but ke sengimdala khona. So you are trying to say so udlulile ku stage sokuba umfana, you are a family man. I'm a family man. So I was trying to answer the question. Yes, baba. So into ithi growing up kids, you cannot do it on your own. True. Sometimes there are things that will teach your kids and they will not take it. But what they will do lento eziyibona wena uyenza. Okay, let me rephrase my statement. Sometimes you'll teach your kids some very important things about ama basics wempilo. Ezinye zazi izinto osifundisa abantwana, they will never listen to you or they will never take it. But what they will do, they will take what they are seeing, lento wena oyenzayo. As much as ungabafundisanga, but by the kind of life that you are living in front of them, they will take it. Very true. So into ithi ke, if you are living otherwise in front of your kids, Yes, ma'am. though you did not teach them to do that, but they will take it They will take because they are seeing it from you. it. Especially abafana. Especially abafana. So into ithi ke, the way ophila ngakhona, it's a lesson to them, you like it or not. You are trying to say we parents, we are the mirrors of our children. Umntwana uyimirror yakho. Whatever umntwana ayenzayo is reflecting lokho abazali bayikho. Uyazi ukuthi emakhaya, more especially, there are kids Yes, ma'am. abakhule bangayazi inhlamba, nithini ngeSotho? Yes, I understand you. Ba sa tsebe maroga. Yes, kodwa bayifundile by seeing their parents bayenza. Very true. Yabo, so awukwazi ukuhlala nomntana ukuthi, hey, mawufuna ukuthuka umuntu umthuka sona sona sona, so akekho umuntu okwenza lento leyo kanjalo. Kodwa abanye, they had it from the parents, and umntwana une-mentality yokuthi yonke into ayizwa kumzali wakhe i-right. Noma nilwa. Noma nilwa so phambi for the kwabo. moment, for the fact that bayizwa kumzali wakhe, umntwana unento yokuthi i-right lento ayizwayo. And one thing ke ebuhlungu, more especially ngomqondo womntwana, akayikhohlwe into embi, yazi. Mhlawumbe angazi, mhlawumbe more especially Uzokhumbula semdala akutshele yona, wena ucabanga ukuthi mekusaseyingane. That's it, But that's it. ukutshela into le abayingane but matured, wena ucabanga ukuthi mekuyingane le engaboni. Uyazi ukuthi nathi today sibadala sibangaka, We still kunezinto remember, yeah. ezenzeka ezingekho zinhle and still zikhona ey'ngqondweni zethu. But uma uthi uyachecka, le nto yenzeka nini? Years back. But it's Years still ago. haunting you. But it's still on our minds, you see. So into ke engizama ukuphendula yona ukuthi ke indlela mina engakhula ngayo, Yes baba. so. Ngakhuliswa ngokuthi impilo esekuthandeni uNkulunkulu. So the same principle engakhula ngayo iyona ke ngithanda ukuthi ngikhulise ngayo noma abantwana. And you are doing it now kubo. I am doing it. I try by all means to make my kids fall in love with the church, fall in love with God. But nje manje usase lapho, baba, how safe will you trust the church ngabantwana bakho? Because uyabona ukuthi we are living kuma last days. So umntwana, kumfana, kuntombazana, uyabuya uthi, "Ngidlwembulilwe umfundisi, ngidlwembulilwe i-church member." How protective are you or how sure are you ukuthi abantwana bamanje be-millennium laba sinabo basafe esontweni? Because thina siyabomama manje siyasaba ukuthi umntwana umthumele esontweni ayi-one if you have ama-important appointments. I also, Angel, I always pray this prayer Yes, ntate. yokuthi, Father God, I pray that you keep us up until abantwana bethu bakwazi ukuba independent. Yes, mama. It's very painful seeing umntwana a-independent esasemncane. Some of the things awuzichooseli. Awuzichooseli. Ziyaziyenzakalela. Yes. But it's always my prayer ukuthi ngiyathandaza enkosini ukuthi ingigcine up until my kids are able to be independent. So ke, to answer your question, as long as I live, I will always make sure ukuthi they are in a safe space. I create a conjunctive environment for them to see ukuthi this is a good space for them to live in. You see, so in terms of churches, I won't go with them to a church whereby I feel unsafe. For me, ukuthi ngifeel unsafe, I cannot take my kids to that church. You But see. how will you see ukuthi this is the right church? Because ngithemba ukuthi abantu abaningi laba baye kumasonto, they were impacted by the word le ekhulunywa umfundisi and they went there. I remember one time we were sitting here, u-interview abosisi laba barojiwe esontweni ngama-truck, ngani ngani. I believe those sisters, when they went to that church, they were seeing uNkulunkulu through that man of God. Bangayelanga i-business, but what was introduced to them by a man of God, they felt ukuthi ibuya kuNkulunkulu and into ezotshintsha impilo zabo, because most of the pastors, they will say, "Join this, join this," ukuthi sibe abazalwane laba bangahluphekanga. And uthola ukuthi uthumele umntwana lapho, wena uthi lana ngisho lo it's a man of God, the Holy Spirit convinced me, but mawufika le, one day umntwana uyakutshela ukuthi, "Daddy, umfundisi wenze so." Will you prefer ukuthi abantwana baziyele bayi-one mawubakhulisa esontweni, or you will prefer ukuthi baye nawe? Because nabomama nabo, they face the same thing. Siyazwela bayakhuluma ukuthi umfundisi wayengenza into ukuthi mina ngiwu-Angel Noko, I will feel safe ukuthi umntwana ahambe nami, because abanye abantwana babheka ukuthi how friendly i-relationship yethu, sinjani nabo. Uthola ukuthi bakhuluma sebabhale i-death note, abakhulumi ngaleso sikhathi, and uthola ukuthi kudala badlwengula 3 years ago. So will you prefer ukuthi abantwana bakho nomama baye nawe esontweni? Ngoba siphila kumihla le umuntu othi umthembile uyaphenduka abe enye into. That's a very difficult question. I don't want to lie. Yes, baba. As much as we don't just fall in love with churches, but we need to discern and see if that church, into yayo, is it aligned with the word of God. But then another reality, even the church that we trusted the most, you find ukuthi there are some painful issues ayenzakalayo inside the church. Truth is, you cannot predict future. You cannot predict what is still to come in the future. But ezinye zezinto zithi maziyenzeka. Sibe nayo into yokuthi, "I never thought this thing will come out." So in regards with that, yo, each and every day uma kungakayenzakali lutho, we thank God, because we can go to church esiyaziyo ukuthi i-right into yakhona, is it aligned with the word of God? Kube nomuntu ofikayo naye ebeza khona la esontweni, ukuthi uyena cause ama-problems. But then in narrative izothini? Izothi esontweni kuyenzakala this thing, kanti it wasn't the pastor, it wasn't the mamfundisi, it was a member of the church okanye someone who recently joined the church wayenza this thing. But mase sikhuluma sithi esontweni. So ke ngibuyela kule nto yokuthi we cannot predict what's still to come. Yes baba. So uma kungakakenzakali lutho, we thank God for that, we thank God for that. So abantwana mase bebancane, I prefer ukuthi ngihambe nabo esontweni. It started ukuthi ke nowadays, that's why ngithi that a very difficult question to answer, because into eyenzakalayo these days, there are many churches. As much as there are many churches, into ebuhlungu, that's a topic on its own. I wish wonke amasonto, they would have into yokuthi amasonto, into yabo, i-accountability, it's somewhere maybe njani njani lapha thizeni. But then most of the churches, since they are on their own, so umuntu mayenza into kanjalo, akekho othatha i-accountability in most cases. So kunalamasonto lawa uthola ukuthi asesemakhulu, lamasonto amadala, uthola ukuthi makukhona umuntu oyenza into kanjalo ikhona, there is always a place of accountability. Into yakhona uyazi ukuthi ithathwaphi, yiswaphi, into kanjalo. But for the kids, Baba. I prefer, more especially at their age, I prefer to go with them emasontweni. Ngabuzwa mbuzo baba, one of your listeners wathi, "Angel nokho ngifisa ungathi ngelinye ilanga ngabuza ubaba Dlamini ukuthi baba ST yena ukhupha kanjani masesontweni nomama, ngoba ubaba lo uthi umama wakhe nebaya esontweni and afavora kakhulu umfundisi because meyane calling yobufundisi. Yena all this time, 12 years, mangazi ukuthi umfazi wakhe umfundisi ubhizi ngaye. Mayabona nje anakekelwa esontweni, umfazi wakhe aphiwa iplatform, abonge uNkulunkulu ukuthi at least umfazi wami, the calling la nayo izokhula until uNkulunkulu amleader ukuthi abe ne ministry yakhe. Wathi ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi ngazwa from another man ukuthi mangiku situation eso, ubaba Dlamini, if mekuye, mazothini, mazosolva kanjani, ngoba it's not fair sometimes ukuthi umlahle nje umama, ngoba from the beginning the intentions was not ukuyolalana nomfundisi. Yenzakale in the journey, and siyabazwela ukuthi abanye, they have powers lezi baziphethe, lezi ungeke uziresiste, uthi no, you'll only uphaphame makusekwenzekile. So wathi, "Angel, ngafisa ukuthi ngelinye ilanga ubaba angangitshela his view ukuthi kunjani." So ngiyayikhumbula mawulokhu ukukhuluma nami ukuthi there was one person wangibuza kanjalo, ngoba usenkingeni enjalo, akazazi ukuthi uyadivorsa or uya kuNkulunkulu or uyenzani, njengoba wazi ukuthi amadoda, once bazwa ukuthi kunomuntu okuphazamisile umfazi, they are struggling to forgive. But as a Christian man, niyafuna ukwazi ukuthi into eso, wena, what is your view? Ungayihandlela kanjani as a Christian man? Yo, that's very difficult. Mangikhula, ngikhule ngine idea yokuthi uma umuntu uzoshada, you always have about three people osuke uzoshada nabo okanye baba. ongashada nabo. Number one, you have someone whom you love. All right. Number two, you have someone okuba ukuthi abantu bakuthandela yena. Uyakhumbula nje ey'koleni kuye kuthiwa, "Hey, niyafanelana, you guys look good together," Together. Those things. And then on the third one, kunalo uNkulunkulu akulethela. Akulethela yena. Ngizoyitry nje ukuthi ngiyenze nje ibe incane kakhulu. Eya baba. Njengoba ngisho ngithi kunomuntu oyithandela wena, kunomuntu othandwa ngabantu for you, kunomuntu othandwa uNkulunkulu for you. Ntate. Abantu abaningi abalimele bashade nabantu abathandwe ngabantu for them okanye abasithandele bona for themselves. You see, I back then ngiye ngaba nento ukuthi even my wife, she was never my type. And I believe nami was never her type. But God decided to make it possible for us to get married. So umshado, it is not about people bama types, but it's God's institution. uNkulunkulu angakubeka to someone you never thought ukuthi ungakushada naye. Ubheke inhliziyo more than outside. That is why in most cases ufica, I once said even good people sometimes can never be good for each other. Yes baba. Not unless uNkulunkulu kwenze ekuthenini ukuthi they are partners. So to answer your question kuleyo, many people are hurt in the name of love. And omunye In the name of ministry also. And in the name of ministry. And omunye uba nento ukuthi, "Eish, let me continue, maybe uzoshintsha. Let me continue, maybe uzoshintsha." And then the pain keeps recurring to an extent whereby athi no. So ngihlezi nginento ukuthi uma sithandana mina nawe, kunama mistakes esikwazi ukuthi singawaxolela. But there are problems okungathi mayengenzeka between the two of us okungaba ukuthi we need to let each other go, as painful as it is. Kwi-relationship okanye kubantu abathandanayo, there are people who are together but they no longer love each other. And there are people who are no longer together but they still love each other. So this thing of marriage or this thing of love sometimes will be in the same house but not together. So njengoba ngisho ngithi amanye ama-mistakes okanye amanye ama-issues awasidemand ukuthi siqhubeke sihlale ndawonye. So are you trying to say kulo one listener lo, ubaba lo afuna ukwazi your view, you are trying to say baba ahlukane or ayibeke kuNkulunkulu or ini? Because will we take it as a mistake le yenzekile or into le umfundisi abajwayele kuyenza kubafazi, abatrick, or maybe ubabiza ngezinto zabo ukuthi bangaboni, babone mabasibacedile, or it was a intentional thing? Yabona, this point, it goes back to into yamasonto. Sometimes that issue ingakwenza ulahlekelwe umuntu umthandayo or okhethelwe uNkulunkulu. Okungowakho nje, the person who was ordained for you, because you were in a wrong space. So I don't want to say ukuthi abahlukane, futhi I don't want to say abangahlukani, but into engizama ukuyiveza into yokuthi kukhona ama mistakes okanye kukhona ama issues ntate. Ademand ukuthi asihlukane, but kukhona amanye ama issues angasenzi futhi ukuthi sihlukane, but kuya ngokuthi both of us, are we willing na ukuthi sifixe the issue? Because sometimes uthola ukuthi the other part akasathandi, the other part still willing even ukuthi ashintshe from ama mistakes wakhe, but then if the other part athi, "I know mina, I'm done," there's nothing that you can do. So it goes back kule nto bengisho ukuthi singamane singahlali ndawonye but we are together. I mean, singamane singahlali ndawonye, but we still love each other, then ukuthi sihlale ndawonye but love is no longer there. Umfundisi uyamyeka kanjalo. That's it. Wow. Ngiyathemba ukuthi wena baba ubuze lo mbuzo, uyazwela ukuthi ubaba yena uyiphendula kanjani. Mina mayizophendulwa yimi, ngizothi pray about it and then i-answer uyizwayo ku-spirit, landela yona, ukuthi ulanda umfundisi or uNkulunkulu uthi hlalani or uthi niphume. Ngithi mina pray about it and i-answer eyiza ku-spirit, landela yona. Ningakhohlwa ukuthi konke lokho ngikubuza ubaba ST kubuya kuma listeners. Ngeke sikucede namhlanje, there's a long list lana and sishawa isikhathi. Baba, sizobuya sibe ne part 2 yemibuzo le bayibuzayo. Yes. Nengifuna ukwazi or abalaleli bakho bafuna ukwazi, nami ngifuna ukwazi ukuthi where to from here? About the About I can see usongenelele manje ku media industry. Where to ngale podcast and kunombuzo lo ngiyozwile bambuza wona ukuthi baba ST, bafuna ukwazi ukuthi kube kwaba ne-advert le uyenza uthi i-station sabazalwane. Manje laba kungasabazalwane bafila kungathi abekho welcomed ngoba you labeled this, bafeel ukuthi ulabel your podcast esiyabazalwane phela and abantu banenkinga, bafuna ukuza bazofundisa abanye or bacela ihelp or bashare to encourage someone. So mabazwa istation sabazalwane ingiyabaphazamisa kancane. Is this stations this a podcast yabazalwane phela, iyakhethulula or ireceive wonke umuntu? Why that a podcast yabazalwane? Why did you ukuthi usitshele kanjalo sisemakhaya? Ngoba nami ngiwu-Angel Noko, ngingaba nokusabanyana, but umoya wakaNkulunkulu kimi ngabona ukuthi ngingasabi ngoba this is my industry, ithi ngibuze before ngiyeza ngizovakasha la ekhaya. Into yethu ithi it was made for a church. Yes baba. So uma sithi a church, ngabe senza iphutha elikhulu uma sithi it for some certain people. But it's for everyone. So that is why even uJesu uma ethi go ye. So into yethu ithi asiyenzi justice uma sizo shumayezana sodwa, yet sikholwa futhi sonke. Uthi uJesu nina you are salt of the world. So ke awukwazi ukufaka usalt entweni evele taster. So ke for us as abazalwane to be influential, we need to go out to those who are not born again. So the platform, actually it was made for abantu babazalwane ekuthenini ukuthi let it be a platform to reach to the unbelievers. So ke into yethu ke ibuya back to ekuthenini ukuthi that is why angifunanga nanokuthi to be branded as podcast yabazalwane. If you can check the channel, it's written as Taban ST Media. So that we'll be able to have different shows. There is a show specifically for abazalwane. So Because mebabona i-advert ilokho ithi istation sabazalwane lezi, I think kulapho ebaphazamise khona. Bafuna i-clarity. There is a show specifically for abazalwane, for them to edify each other, to engage each other on some certain topics, different topics, zonke lezi zinto. But we also have other shows. Noma kungeke sithi it's an unchristian or whatever, but it's for everyone. Even for umzalwane, even if ngathi uyayilalela, uyezwa ukuthi I'm a born again, but this is so interesting. Omunye angekho born again, but athi mayilalela asho ukuthi I'm not born again, but this feels interesting ukuthi ngiyilalele, and by kuyilalela nami I'm getting more attached ekuthenini ukuthi manje I'm starting to love the things of God. So kuyazi ukuthi umuntu ongakakholwa uma ilalela Christian topics. Sometimes una into yokuthi, I maybe I'm not part of this show, but mayilalela topics accommodate wonke umuntu, uba nayo into yokuthi, wow, I'm having an interest of ukulalela even more of this thing, up until umuntu isoul yakhe igcine iwinekile to Christ. So by so saying, uthi wonke umuntu wamukelekile. They mustn't focus on the advert le babe bayibona ithi podcast yabazalwane. You have a division of all this, ama-programs lawa abhekiswe kubo, ama-programs lawa abhekiswe kuwonke umuntu, lo osontayo nalo wangasonti. This thing is like a radio. Kune-feature edlalayo, uthola ukuthi hayi no, i-feature yabafundisi. I mean, I'm not a pastor, not meaning that I cannot listen to it. I can. Kune-feature oyizwayo ukuthi hayi, le yabazalwane. Mina hayi umfundisi, if ngumfundisi, I cannot listen to this feature because yabazalwane. But yabazalwane, even pastors, they can listen to it. So kanjalo kanjalo ke, njengoba ngisho ngithi this thing is like a radio. Sometimes khona ishow ezodlala ukuthi bengasiyo, mhlawumbe uyizwa ungena interest yayo, meaning that it was not yours. There will be a show ozoba ne-interest kuyona. So we are just a platform so accommodative to everyone who loves conversations, who love this thing of who loves ama engagements. That's why we have different topics. Some of the topics are for a church, some of the topics are for a community. That is why even if you can check laphana phezulu, kuyavela ukuthi church topics and community issues. Wow. Nanizwela abalaleli ekhaya. Niyamuzwa ubaba Thabani uthi wonke umuntu wamukelekile kule broadcast. Uyasonta, awusonti, ukhuluma isiSuthu, ukhuluma isiZulu, ukhuluma noma yini, you are welcome to share your story. Lesi sizotshintsha impilo zabantu, sibakhuthaze abanye laba abafuna ama-help ngey'tori lezi ezibuhlungu. You are welcome. Uyangibona nami ukuthi isiZulu akusinkulumo yami, but uthe Angel, woza hlakana nzwiki, sikhuluma zonke izinto, sikhuluma wonke ama-language. Manje isikhathi sethu siphelile, sizovalelisa. Wena umbuzo wakho unga-answerwanga kule podcast namhlanje, ungaworrysheki, sizobuya ngama-part 2. Sizobuya, uNkulunkulu masinikeze ilanga, sizobamba impilo ijourney yakababa ST yinde and ngeke siyicede nge-one day. Baba, mawuvalelisa due to the time yethu iphelile. Ngibone bangisayinela le abantu bemishini, so ngifuna ukuthi uvalelise. What is your closing day words? My closing words would be like, ngiyabonga kakhulu to all people nje who make it a point to support our platform. Ngiyazi ukuthi abanye they support by subscribing, they support by sharing, they support by becoming members of the channel. So nje I'm so very much appreciative for that. Isupport yenu bafowethu, I thank it so much. Ngiyayibonga kakhulu. May it continued, continued, continued. So elami nje lokugcina engingalisho, ngingathi bazalwane bami, asiphumeni. Asiphumeni siyoshumayela ngaphandle, abantu babuye, sibalandeni, sibazuzele kuKristu, igama lenkosi libongwe lidunyiswe. Re lebogile bamamedi ka lapeng. Nizwele ukuthi sime sihleli kamnandi nje, sikhuluma nje, sibuza imibuzo yenu. Manje isikhathi sethu siphelile. Nna Angel Noko le ntate ST sithi tata. Thank you.